Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу чааска күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын бүгүн эргэ Саҥа дьыл үүммүтүнэн итиитик истиҥник айар бөлөхпүт аатыттан эҕэрдэлиибит. Быйылгы дьыл Арассыыйаҕа итиэннэ биһиги республикабытыгар дойдуну, Ийэ дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрилиннэ. Оттон байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биһиги биир дойдулаахтарбытыгар көмө, өйөбүл дьаһаллар тиһигин быспакка ыытылаллар. Бу манна көмөлөһөр үтүө санаалаах дьон туһунан бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ кэпсиэхпит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар ыҥыран олоробут. Парфений уонна Надежда Самсоновтар ааттарынан Хатас орто оскуолатын бастыҥ представителлэрин, ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар английскай тыл учуутала, итиэннэ хатырыллыбыт собо бырайыак ааптара салайааччыта Анна Викторовна Портнягина дорообо. Үтүө күннэн. Уонна өссө биир бырайыак бу байыаннай дьайыыларга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар отону хатаран, отон уутуттан сүмэһиннээх, үчүгэйкээн иҥэмтиэлээх утаҕы оҥорон ааптар быһыытынан бу бырайыагы көҕүлээбит онус кылаас үөрэнээччитэ бүгүн биһиги студиябытыгар Павел Марков. Здраволарын. Дьэ күндү доҕоттор, бу билигин мин илиибэр тутан олорор хатырыллыбыт саха хоботуттан миин итиэннэ биһиги баай тайҕабытыгар үүнэр кыһыл отонтон хатырыллыбыт бу эмиэ морс утах буолар. Бу курдук дьэ үчүгэйкээн минньигэс иҥэмтиэлээх Сахабыт сирин баай аһын астаан Хатас орто оскуолатын кэлликтиибэ үүнээччилэрэ байыаннай дьайыыларга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар кинилэргэ анаан бэлэмнээн ыыталлар. Бу үтүө саҕалааһыҥҥыт иһин биһиги махтанабыт. Дьэ, баһаалыста кэпсиэххэ эрэ, Яна Викторовна, бу хатырыллыбыт собо бүгүн биһиги студиябытыгар астаан көрдөрүөхпүт. Хайдах бастаан бу санаа киирбитэй, хаһааҥҥыттан дьэ бу саха оччолорго сэрии кэмигэр саханы аҕа дэппит собобут барахсан билигин даҕаны иҥэмтиэтин сүтэрбэккэ сылдьар бу бырайыак дьэ хайдах олоххо киирбитэй? Оннук бастаан 5 сыл анараа түтүр Николай Афанасьевич Матвеев биһи салайааччыбыт вот киниэхэ идея курдук кэлбитэ. Ону биһиги өйөөммүт, оҕолор бэлэмнээммит саҕалаабыппыт. Евсеева Сахалина диэн билигин кини номнуо студенка, Хотугулуу-Илиҥҥи университеппыт студенката. Кини ол хаҕана ахсыс класс этэ. Ол кинини бэлэмнээммит, бу 5 сыл тухары үлэлээн, ол ахсыс класстан хаҕалаан, билигин дьэ бу маннык продукт буолан турар. Дьэ, собо диэн этэбит биһиги. Собо хатырыллыбыт көрүҥэ бу манна собо миинэ буолан тахсар. Хантан дьэ эһиги бу собону ылан, кинини астаан, хайдах быһыылаахтык көрөн, харайан, технологиятын туһунан кэпсиир буоллахха хайдаҕый? Ото бастаан биһиги опытный экземпляр диэбит курдук хаҕалыырбытыгар бэйэбит оҕолорбут муҥхаҕа сылдьыбыт соболорунан хаҕалаабыппыт. Оскуолаҕыт оҕолоро. Боруобалаан. Онтон кэлин уже били киэҥ куоҥҥа тахсарбытыгар буоллаҕына Чурапчы улууһун кытары договорынан кинилэртэн соболобут. Оскуолаҕа толоото улууһу кытта дуогабардаһан. Улууһу кытта Дьэ амтана хайдах буолар эбитий? Бу күөл, алаас, этэргэ дылы сир-сир аайы собо бэйэтин кээмэйинэн, амтанынан, иҥэмтиэтинэн эмиэ ураты буолара буолуо. Отон үксүн биир. Биир. Улаханнык оннук биһиги тугу көрбөтүбүт. Араастаһыта суох эбит. Оннук Бу бэйэтэ бэйэтинэн миин отой, наһаа үчүгэй. Дьэ, бу курдук биһиэхэ Яна Викторовна хатырыллыбыт собо минэ бэйэтэ бэйэтинэн миин диэн эттэ. Биһиги аҕыйах мүнүүтэнэн дьэ бу собо минин байыаннай дьайыыларга тиийбит уолаттарбыт хайдах суһаллык түргэнник астаан иҥэмтиэлээх дойдуларын аһан иҥэрилинэллэрин студияҕа биһи көрүөхпүт дьэ. Билигин бу собо Хатырыллыбыт собо минэ саамай киһиэхэ нүөл буоларыгар, этэ-сиинэ чэбдик буоларыгар биир саамай туһалаах аспыт. Илиибэр ылабын мин бу саха сиригэр үүнэр кыһыл отону. Бу отон дьэ морс буолан таххан байыаннай дьайыыларга биһиги уолаттарбытыгар тиийэн дойдуларын симэһинин, ап. аптаах, иҥэмтиэлээх утаҕын ылынан уолаттар кут-сүр өттүнэн биллэн турар бөҕө буолаллар. Бу бырайыак ааптара бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор онус кылаас үөрэнээччитэ Павел Марков Хатас орто оскуолата. Дьэ, Байбал, бу үлэҕин саҕалыыргар оччолорго кыра буолуоҥ. Хас да сыллаах үлэҥ түмүгэ дьэ бу бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн турар. Кэпсээ эрэ баһаалыста. Бу морспун уопсайынан мен алтыс класстан оҥорон хаалбытым. Онно Матвеев Николай Афанасьевич этилибитин курдук уже халайааччы буола сылдьыбыт этэ Ухаҕа. Ону мин руководителлэрбин кытта Николай Афанасьевичка тиийбитим уонна маннык маннык проект оҥоруохпун баҕарабын диэн өйбөр маннык кэллэ диэн эппитим. Ону сөбүлэспитэ. Сөбүлэспитэ онтон презентация курдук оҥорбуппут бастаан. Онтон уже маннык прототип буолбута. Бастакы оҥоһуллубут морсун. Онтукабытын боруобалаабыппыт, бэйэбит туох тиийбэтин барытын хайаабыппыт, көннөрбүппүт сыыһалара уонна билигин уже бу улахан улахан продукт курдук буолан сылдьар. Бу кырачаан хубу мин илиим ытыһыгар сөп буолар кээмэйдээх ас дьэ төһө грамнаах буолар эбитий манна төһө элбэх бу утах буолар хатырыллыбыт отон сылдьарый Итинник биир бу упаковкаҕа бес стакан чааскыга тиийэр. Баһаам эбит дии. Холобура биир чааскы 200 курдук буоллаҕына манна баһаам. Уонтан тахха курдук буолар да. Дьэ билигин биһиги оҥорон көрүөххэйиҥ эрэ баһаҕыста көрдөһөбүн мин Яна Викторовна. Бастаан биһиги хатарыллыбыт собо минин оҥорон көрүөхпүт. Уолаттар хайдах бу собо минин байыаннай дьайыыларга оҥостон, дьэ ас гынан иҥэмтиэлээх дойдуларын аһын иҥэрэллэрин. Баһаалыста кэпсииргэр аттыгар ньоску сытар. Бу биир пакекка биэс ханнык туохтаах чайный пакетик курдук. Чай бакыатын курдук. Буоллаҕына, бу биир литра буолар уопсайа. Дьэрэ ити хатарыллыбыт собону укта. Яна Викторовна, ити уугут итии буолуохтаах дуо? Иппитии ууга үчүгэй баайдык барар. Уонча мүнтэ тура түстэҕинэ, отой бэйэтэ миин миининэн буолан тахсар. Ити кыра пакет иһигэр хас грамм баарый? Хатырыллыбыт собо бэйэтин этэ иһдьэр буоллаҕа диэбэт то собо бэйэтин бэйэтинэн Собо бэйэтэ бэйэтинэн аһаа. Манна хатырыга туга барыта киирэ сылдьар ол иһин битэмиин бөҕөлөөх, коллаген, туох баар битэмиин барыта баар. Ити Кэбээйи Мукучутун орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ өссө бу собо хатырыгыттан дыраһаҥка оҥороллорун көрөн турабын. Эмиэ научно-практическай конференцияҕа кыттаннар, быйыл кинилэр бу Москваҕа бараннар тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар биир бастыҥынан ааттаммыттара. Хайдахтаах курдук иҥэмтиэлээх эбитий уонна биһиги бу собобут. Дьэ төһө өр итинник туталларый? Уонча мүнтэ тура түһүөн наада. Оччоҕуна дьэ амтана барыта чөпаайдык арыллар. Дьэрэ билигин биһи көрүөххэ эрэ. Бу истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр кэпсиир буоллахха бу сылаас уу кини өссө итии буоллаҕа. Итии уу. Военнай дьайыыларга тиийбит бу собо хатырыгыттан, собо этиттэн анал маннык бакыаттары бу курдук итии хончоҕорго уктахха уонча мүнүүтэннэн саамай иҥэмтиэлээх, саамай туһалаах саха соботун минэ буолан тахсар. Хатырыллыбыт собо. Бырайыак ааптардара иппиппи курдук Хатас орто оскуолатын бастыҥнара бүгүн биһиги студиябытыгар. Дьэ уонча мүнүүтэннэн биһиги маны кэтээн, амсайан көрүөхпүт. Онтон бу дьэ морспут. Баһаалыста билигин биһиги бу ньуоскуну биэрэбит уонна ууну Павелга. Павел Марков ааптар быһыытынан дьэ бу морсун хайдах оҥорбутун хатарыллыбыт отону хайдах бэлэмниирин көрүөххэ. Кэпсээ эрэ, баһаалыста. Бастаан бу маннык арыйабыт, онтон Арыллара судургу эбит дии. Үчүгэй дии. Туох ити ухаа курдук арыллар. Ухаа курдук чайный пакетиктаах. Бу ыарахан оҕустук барар. Ити били биир өттүнэн хахайдыахтаах эбит дии. Киниэхэ дьэ туох иҥэмтиэлээх итиннэ туһалаах веществолар баалларый? О витамин отоҥҥо бар витаминнэр барыта бааллар. Уонна Көрдөр эрэ чэчи пакеты ити кыһыл өҥнөөх отон бэйэтэ бэйэтинэн эмиэ хатырыллан сылдьар буоллаҕа дии. Үс витамин буолуо уонна туох баарый өссө? Витамин С баар, Витамин Б, витамин А, инник витаминнэр барыта бааллар. Отон бэйэтин витаминнэрэ дьиннээх, хаамай дьиннээх витаминнэрэ хаалаллар өссө. Оннук эбитти, дьикти эбитти. Дьити көрдөр эрэ, илиигэр ылаҥҥын. Түргэн баҕайытык угааккын кытта суураллан хаалла. Быһитэрэ хууралла илик. Билигин аҕыйах мүнүүтэнэн олох үчүгдүк суураллыаҕа. Оччоҕуна хойдор буоллаҕа дии. Хойдор аһа, оромно морс-морс кутук буолуоҕа. Дьэ итини байына дьыыларга сылдьар уолаттарга эһиги хаһааҥҥыттан ыытан саҕалаабыккытый биир дойдулаахтарбытыгар? Хаҕаланыаҕыттан сразу номнуо ыытан хаҕалаабыппыт. Ол хаҕана биһи уже бырайыакпыт бэлэм этэ. Ону хата биһиги Сахабыт сирин салайааччылара кинилэр көмөлөрүнэн туохха киллэрбиттэрэ проекка көмө көмө бырайыагар анньа гынан биһиги уопсайа бу хаҕаланыаҕыттан отуттан тахса тыһыынча хатарыллыбыт собо миинин ыыттыбыт байыастарбытыгар уонна биһиги сүрүн көмө буолбута ООО «Прогресс» салалтата кинилэр бу өйөөн Пинигин кинилэр өйөөннөр бу таҕыстыбыт диэххэ Дьэ, итиннэ холобура технологиятыгар туох эмит уустуктары эбэтэр бу сыах дуу, бу массыына аппарааты дуу хайдах быһыылаахтык оҥороҕутуй, туох уустуктары көрсүбүккүтүй? Манна биһиэхэ наһаа улахан көмө буолла федеральнай таһымнаах агрокуб лабораториялаахпыт. Ол онно дьэ туохха киһи наадыйара барыта. Оҕо любой идеялаах кэллэҕинэ, онно дьэ биһиги ол өйөбүл буолар. Туох баар киһи наадыйбыта барыта баар онно. Техникабыт, лабораторнай туох анализтар игин даже оҥоруохтарын сөп. Онтон собону холобур оҕо бэйэтэ хатырыктаан, үөллээн астыыр буоллаҕа дии. Инньэ гынан биир өттүнэн эһиги бу саха үгэһин, үгэс буолбут дьарыкпытын оҕолорго иҥэрэҕит. Иккис курдук бу саамай иҥэмтиэлээх доруобай ас диэн. Төһө ылсалларый оҕолор баҕа өттүнэн күҥҥэ эһиги төһөнү оҥороҕутуй эбэтэр бу үөрэх дьылынан ылан көрдөххө? Оттон үксэ ол закааһынан буолар һэ. Төһө заказ киирэр оччонон үлэлиибит диэбит курдук улахан хакас партия киирдэҕинэ биһи чисто бары оҕолуун, учуталлыын бары холобур хайых ылсыахпытын сөп. Оннук эмиэ буолан турардаах. Дьэ, бу кайгаан бакыат иһигэр ити ылан көрдөххө олус туһалаах, иэмтиэлээх, хатарыллыбыт соба минэһэддьэр. Хити астааһыныгар холобур бу биир соботтон төһө буолан тахсарый эбэтэр хас даҕаны ити собо хатырыга этэ мунньуллан ити биир бакыат иһигэр киирэр дуо? Бу барайык интэриэһинэйэ диэн олус экономный диэххэ сөп. Кини буоллаҕына олус кыра хоботтон били отхода той суох. Барыта хататыллар буолан элбэх тахсар. Онон үчүгэй экономически выгодный проект. Улахан бу республика таһыгар таһымыгар даже тахсыан сөп. Дьикти улахан суолталаах эбитти. Итини оттон эһиги бу научный институту кытары учуонайдары кытары эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Холобура ити Константин Кривошапкин буоллун үлэлэспиккит дуо кинилэри кытта учуонайдары кытта бииргэ алтыһан? Үлэлэһэн буллаҕа диэн Николай Афанасьевич кини өр сыллаахха үлэлии сылдьыбыта научнай эйгэҕэ. Онон билэр киһи элбэх, онон консультация бөҕөтүн консультациялаһан, бастаан ыйыталаһан анализ бөҕөтүн барбыт проект буолар. Дьэ, биир тинник проект бу бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор онус класс үөрэнээччитэ Павел Марков проега. Байбал дьэ бу саха тайҕатыгар үүнэр отону сыл устата бу сайын устата төһө элбэҕи хомуйаҕытый ким эйиэхэ көмөлөһөрүй уонна дьэ хайдах кинини хатаран харайан оттон качествота үчүгэй эрэ буоллаҕына кини бу курдук бородук буолан таххар буоллаҕа дии оннук оннук бу отону бэйэтин дьиэ кэргэммин аймахтарбын кытта Чурапчы улууһугар баран хомуйабыт күһүөрү диэки барааччыбыт онно август бүтүүтэ игин Онно тиийэбит, хомуйабыт, хомуйабыт, элбэҕи хомуйааччыбыт. Элбэх киилэ-киилэ буолан. Онтон үөрэххэ таххыппытын кэнниттэн ити агрокуппутугар, лабораториябытыгар онно оҥоробут ити баар отоммутунан, илдьэ кэлбит отоммутунан. Хатараҕыт дуу эбэтэр кинини куурдаан хайдах дьаһайаҕытый технологията? Бу отону отонтон бастаан уутун ыгабыт. Уутун ыган баран Тугу хайдах ыгаҕытый онно? Аппарат көмөлөһөр дуу? Оо, оҕолорбут көмөлөһөллөр, оскуолабыт оҕолоро. Хайдах ыгалларый уутун? Ложканан. Ложканан уонна марлянан. Тыый, олох үлэлээх эбит дии. Аха, ручной үлэ барыта. Итинник онно оҕолор сезонна туох аҕалаллар. Биирдии киилэ отун оскуолаҕа. Онно ити ыгыллыбыт уутуттан туох витаминизация диэн акция бар. Онно пятница аайы инник морс иһэллэр. Бу ыгыллыбыт уутуттан оҥоһуллубут морс. Оскуолаҕа. Оскуола оҕолоро. Биир өттүнэн эмиэ наһаа туһалаах дии. Дьонтон бу отонуҥ салгыы дьэ бу курдук бакыат иһигэр киирэн, суруктанан, бичиктэнэн таххарыгар кимнээх ылсалларый салгыы? Бу холобура товарный вид диэн ааттыыбыт дии биһиги. Тас көстүүлүүн, ити суруктуун, бичиктиин эриэккэс. Тох ол агрокубка бэйэбитигэр үлэһиттэрбит бааллар. Ол үлэһиттэрбит олус элбэххэ көмөлөһөллөр, олус элбэҕи гыналлар. Олор баар буоланнар бу, бу продукт бэйэтэ таҕыста. Үчүгэй баайытык көмөлөһөннөр, маннык продукт мин хатаан оҥорон таһаардым. Кинилэр эрэ баар буоланнар. Дьэ ити бырайыагыҥ сүрүн сыала-соруга эйиэхэ туох этэй? Иһин бу научно-практическай конференцияҕа кыттаргар бу үлэҥ сыалын-соругун, гипотезатын, барытын научнай өттүнэн бигэргэтиитин ааспыт киһи буоллаҕын дии. Бу проекта оҥорор санаам Туохпар дьиэ кэргэммэр Чурапчыга морс эһэ дьэммин. Арай сухой маннык түргэнник буһарыллар морс оҥордоххо диэн тукуйдаан көрбүтүм. Ханаа кэлбитэ. Кырдьык урут юпиҥин диэн боруһуктар баар этилэр дии Кытай. Ол ону курдук оҥорон көрбүппүт, но абсолютно натуральный уонна бэйэбит саха сирин аһа буолар бу. Самый иҥэмтиэлээх. Дьэ, ити кыра отонуҥ сүмэһинэ төһө өр кэмҥэ бу бакыат иһигэр сылдьан харайыллыахтааҕый болдьохтоох дуо? Бу, бу пакет иһигэр уопсайа биир сыл хайыр, 12 ый. Хараллан сытар. Хараллан сытар. Олус үчүгэй. Дьэ бу курдук Хатас орто оскуолатын учууталлара, үөрэнээччилэрэ байыаннай дьайыыга кыттар биир дойдулаахтарбытыгар дойдуларын аһын оҥорон ыыталлар. Биир өттүнэн эһиги дойду тыынын иҥэринэҕит, иккис өттүнэн бөҕө, куту-сүрү, доруобай буолууну. Уолаттар дьэ бу аһы тутан, амсайан ханнык туох анаалары тиэрдэллэр? Элбэхтэ истибиппит оҕолор тиэрдэллэр, биһи ис сүрэхпититтэн үөрэбит, махтаналлар, олох дойдубут сыта кэллэ, амтана кэллэ дииллэр. Ону истэн, конечно, киһи үөрэр. Бу билигин дьэ ылан көрдөххө быйылгы сылбыт Ийэ дойдуну, Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сыллара. Инньэ гынан эһиги бу бородууксуйаҕытын элбэтиигэ өссө ханнык саҥа былааннар, өссө ханнык эмит саҥа бырайыактар баар буолуохтарай? Билигин буоллаҕына бу манна майгынныыр, ол эрэн маннык хатарыллыбыт буотарах миинэ проект оҥоһулла сылдьар. Тыый, ис миинэ? Ис миинэ, аха. Уже тугун ааспыта, лабораторнай испытаниеларын ааспыттара. Ол эрэн бу киэҥ атыыга тахса иликпит. Итинник былаан баар. Баар. Үлэ бара турар. Ол сууйуута билэн турар сүөһү иһин ыраастааһын, ол ону дьэ кырбаан оҥоруута. Итиннэ эмиэ оҕолор кытталлар дуу? Хайдах быһыылаахтык бараҕай? Ону толкуйдуу сылдьабыт. Үлэ бара турар, онтон наһаа үлэлээх. Хара үлэтэ наһаа элбэх. Ону өттө көрүөхпүт хайдах буолар. Биллэн турар бу ыччакка бастатан туран дойдуну таптыырга биир санаалаах буолууга улахан оруолу уурар. Баһаалыста дьэ эн санааҕын истиэхпитин баҕарабыт, Павел. Бу маннык бырайыагыҥ эйиэхэ тус бэйэҕэр киһи быһыытынан хайдыыгар, өйүҥ-санаан чочуллан таххарыгар ханнык туох тирэхтэри уурда? Бэйэм бу проекты хайааммын, бэйэм үөрэбин, олус үөрэбин. Мин бу соотечественниктарбар көмөлөһөр. Биир дойдулаахтаргар. Биир дойдулаахтарбар. Иччэ куһаҕан туох буолтурдаҕына тон бу маннык ыытан бүтэн бэйэм күүспүн бэйэм күүспүн биэрэбин бэйэм вкладпын чувствуйдугун онон олус үчүгэй санаабар Биллэн турар, эн кылаатыҥ уонна эн көмөҥ бу байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар биир дойдулаахтарбытыгар көмө буолара. Бу эн тус бэйэҕэр уонна эн саастыылаахтаргар дойдуну таптыырга өссө биир үтүө холобур. Онон дьэ күндү доҕоттор бу уҥа илиибэр хатарыллыбыт собо минэ хаҥас илиибэр биһиги тайҕабытыгар үүнэр уулаах отонтон иҥэмтиэлээх утах бу. астар биир дойдулаахтарбытыгар байына дьиэлэргэ кыттар уолаттарбытыгар ый аайы тиийэр дойду салгына бөҕө куту-сүрү иҥэрэр. Салгыы бу туһунан кылгас угуйка тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит. Байына дьиэлэргэ кыттар биир дойдулаахтарбытыгар үтүө санаалаах дьоммут-сэргэбит кыраттан аҕалаан кырдьаҕас дьонугар тиийэ, оннооҕор аҕа уоныттан тахсыбыт дьон дьиэҕэ олорон уонна саха эрэ эйигин кытта хамсааһын көмөтүнэн элбэх дьон мустан, санаатын түмэн, биир санааланан дойдубут аһын уонна харысхал бэлиэлэрин бу уолаттарбытыгар ыыталлар. Билигин дьэ биһиги студиябытыгар бу иннинэ бастакы түһүмэххэ киирэн Хатас орто оскуолатын үөрэнээччитэ уонна салайааччыта бэйэлэрэ оҥорбут бу бырайыактарын кэпсээн бардылар. Бу отон утаҕа, муорас уонна хатарыллыбыт собо. Дьэ студияҕа киирэннэр кинилэр бу астарын биһиэхэ бэлэмнээн көрдөрдүлэр. Бу маны аан бастаан дьэ студиябытыгар амсайан, оҕолор санааларын бу бырайыак хайдах барбытын биһиги ыалдьыттарбыт санааларын үллэстэн кэпсиэхтэрэ. Ол курдук биһиги студиябытыгар бу Саха сирэ эйигин кытта диэн хамсааһын иһинэн уолаттарбытыгар бөҕү куту-сүрү иҥэрэр харысхал бэлиэлэрин оҥорор кэрэ дьүөгэлэрбит кэлэн олороллор. Онон билиһиннэрэбин студиябытыгар Ксения Ивановна Иванова үтүө санаалаах хас даҕаны сыл устата үлэлэһэн кэлбит биһиги студиябыт урукку өттүгэр эмиэ ыалдьыта Раиса Валентиновна Ощепкова үтүө күнүнэн уонна Любовь Юрьевна Миськаева үтүө күнүнэн кыргыттар бастатан туран биһиги айар бөлөхпүт аатыттан эргэ саҥа дьылынан уонна эһиги үтүө санаалаах дьон уолаттарбытыгар харысхал бэлиэлэрин оҥорон ыытан кинилэри бу бөҕө кут-сүр иҥэриммит боотурдара буолан таххалларыгар тирэхтииргитигэр махтанабыт. Дьэ, баһаалыста, студиябытыгар бу Хатас орто оскуолата бэлэмнээбит продукцията амсайан көрүҥ эрэ, баһаалыста, дьэ, хатарыллыбыт собо минэ оҥорон бардылар уонна этэргэ диэри бу Сахабыт сиригэр үүнэн отон утаҕа. Хайдаҕый, Ксения Ивановна? Баһаалыста микрофоҥҥа чугаһа. Үчүгэй дуу? Наһаа үчүгэй. Отон амтана баар. Баар, адьас бу хэппи отон амтана. Эн бэйэҥ оттон медик идэлээх киһи олох чугастык ылынарыҥ буолуо. Отон хайдахтаах курдук иҥэмтиэлээх күүһүн. Оннук ээ. Дии? Бу наһаа үчүгэй, адьас сип-сибиэй. Кырдьык отон амтана. Дьэ үчүгэй. Салгыы дьэ баһаалыста кыргыттар. Собо минэ хайдах эбитий? Хатарыллыбыт собо минэ. Собо минэ наһаа минньигэс эбит, отой хобо амтана баар. Наһаа үчүгэй отой. Эн бэйэҥ күннээҕи олоххор собону астаан арааһаттан Сиибит була, Онуоха майгынныыр. Ол ол курдук оруун. Эн санааҕар? Мин санаабар эмиэ бу олох бу бүгүн буһарыллыбыт дьиҥнээх хоботтон буһарыллыбыт курдук амтаннаах. Туохтуура тута суох. Онон ити оҥоро сылдьар дьоннорго улахан махтал уонна хайҕабыл. Наһаа үчүгэй. Махтал кыргыттар. Кырдьык даҕаны ылан көрдөххө, биһиги бу байыаннай дьиэлэргэ сылдьар уолаттарбытыгар дойду аһа тиийэрэ олус долгутуулаах. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Оннук ээ. Ону сэргэ бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор бу биһиги дьүөгэлэрбит харысхал бэлиэлэрин илии сылааһынан сүрэх баҕатынан оҥорон эмиэ байыаннай дьиэлэргэ кытта биир дойдулаахтарбытыгар тиэрдэллэр. Бу үлэ хайдах аҕаламмытай, баһаалыста, Ксения Ивановна? Оттон биһиги ити балаҕан ыйын хүбалта күнүттэн хүббэккэ сыллаахтан олоробут. Үлэлиир. Онуттан быйыл харысхал иһин биир оҥоро сылдьаллар, улуустар оҥороллор, бу үһүс көлүөнэ оскуолата оҥорор, оскуолалар оҥороллор, аҕалан биһиэхэ ити штабка туттараллар. Ононтон ол хас ити барааччылар илдьэ бараллар уонна госпитальга эмиэ оҥорон ыытааччыбыт. Дьэ бу харысхал туох ис хоһооннооҕуй? Холобур, мин илиибэр ылан олорор бу харысхалым сиэллээх уонна өссө оһуордаах, бичиктээх. Бу кини ис хоһоонун кэпсиир эбит буоллахха баһаалыста. Биһи буоллаҕынан бу алтынньы ый күнүттэн саҕалаан барбыппыт. Икки тыһыынча Үрбэкки сылтан. Үһүс көлүөн оскуолатыгар. Мин бэйэм буоллаҕынан 18 сылтан баайы куруһугун ыытар этим. Онтон ханаан туран бу оҕолорго тугунан эрэ көмөлөспүт киһи диэн. Бастаан маҕан сиэлинэн оҥорор этибит харысхалбытын. Аан бастаан киирэммит бастакы харысхалбытын порка киирэн оҕолорго төҥөппүппүт. Авиапорка киирэҥҥит. Авиапорка киирэн. Хайда эрэ дьоннор били бастаан субуһаҕаламмытыгар бары ыһыллан хаалбыппыт дии. Онон ханна да ким да туу да гыннар туоһуох буола оннук аҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн Мария Егоровна Емельяновалыын кэпсэтэммин кини илдьэн туттарар буолбуппут. Кини бэйэтэ онно илдьэн бастакы туохха дьэн биэртэлиир, госпитальга биэрэр этэ. Ол кэнниттэн билиэн буоллаҕына бу Якутия с тобой штабка дьэн туттарабыт. Миэхэ буоллаҕынан бу харысхал оҥоро кэлэр киһи элбэх. Дьэ ис хоһоонун кэпсиэххэ. Туох ис хоһооннооҕуй? Бу харысхалга буолла биһи бу сиэл сиэлтэн оҥоробут. Оннук эбит дии. Маҕан сиэлтэн оҥорор этэ. Билим бу сиэлбит аҕайаан хара сиэлгэ көстүбүт. Уонна буолла бу этиҥ охсубут маһын угабыт. Ээ, мээнэ мас буолбатах эбит. Бу мээнэ мас буолбатах. Бу буоллаҕынан эти мин бэйэм Ленскэйтэн төрүттээхпин онно убайбыт эмчит. Оны кини буоллаҕынан мэлдьитин бу этиҥ оххубут маһын улахан харысхал диэччи. Ол этин этиҥ охсубут маһа туох ис хоһоонноох эбитий? Улахан харысхал харыстыыр дьоннору ону улаханнык маны туһанын диэн этээччи постоянно өлүһүн бу маны ханааммыт биһи маннык харысхал угабыт. Билигин дьэ бу экраҥҥа карточкаҕа биһи көрөн аастыбыт. Эһигини кытта биир санаалаах эмиэ Бу бэйэҕит курдук үтүө санаалаах дьон мустан бу харысхаллары оҥорор. Дьэ, баһаалыста кэпсээ эрэ, көрдөһөбүн Любовь Юрьевна, эн урукку өттүгэр дьэ итинник оҥоһуктарынан дьарыктанар этиҥ дуо? Оттон мин бэйэм бу маннык наһаа харысхалы туохтаабат, оҥорбот этибит. Онтон бу ол икки сүүрбэ икки сылга биллэрии тахсыбыта. Маннык харысхал оҥорон ыытабыт. СВО-ҕа уолаттарбытыгар диэн ону истээт аны ааҕаат да мин сүүрэн тиийбитим уонна оччоттон билиҥҥэ дылы сылдьабын. Оҥоробут, ыытабыт, биһиги санаабыт биһиги бу туохпут оҥорон ыытар сиэрбит кинилэргэ ол харысхал буоллун араҥаччылыы сырыттын диэн санааттан ыытабыт уонна кинилэр үөрэллэр даҕаны уонна өссө сакаастыыллар. Үрдээҕин үөрэллэр, бу туттубут диэн биһиэхэ төттөрү хааска ыыталлар. Ону биһи үрдээҕин эмиэ онтон үөрэбит кинилэр ол маннык наадыйалларыттан тоҕо диэтэххэ саха оҕолор биһи анаабыттар били баҕар итэҕэлтэн тэйбитэ буолуо диэн итэҕэли билбэттэрэ буолуо иһин дии саныыр диэбит оннубут оннук буотах эбит. Бу наһаа махтаналлар уонна наһаа наадыйаллар өссө ыыталлара буолла дииллэр. Наһаа үчүгэй дии. Кырдьык уолаттарбыт итэҕэллээх буолан, саха кутун илдьэ сылдьар буолан, биһиги бу Ил Дархаммыт байыаннай дьайыыларга сылдьар биир дойдулаах уолаттарын көрүстэҕин эмиэ ити саха быһаҕын биэрэр эмиэ ис хоһоонноох дии. Саха итэҕэлэ уонна саха харысхала. Ксения Ивановна, дьэ, эйигин биһиги уруккаттан илиитигэр, тарбаҕар уран сыһыаннаах киһи быһыытынан билэбит. Дьэ, бу харысхаллары өссө эн бу түөрт харахтаах, биэс харахтаах, үчүгэйкээн, ис хоһоонноох гына оҥороҕун кэпсии түсэрэ баһаалыста бу. Онтон бастааман тааҕылыахха манна буоллаана бу охтоохтон охтума саалаахтан саллыма самныма диэн аха. Манна буолла ти мастер-класстарга миһиҥыран холор ити Ярославская атна музейга били быйыл уже былырыын буолла дии. Аны буоллааны били тепло материнский хурук диэн били Лига женщин ыытар сыл аайы үгэскэ кубулуйбут быыстапката буолар. Ол онно харысхал оҥоруохпутун сөптүү диэннэр онно сөбүлэһэн онно оҥорбуппут өлбөх паайы оҕо бөҕөтө онно оҥорсубута ол ийэлэр оҥорсубуттара илиилэрин сылааһын сүрэхтэрин сылааһын бары иҥэрбиттэрэ ононтон ол туттараммыт эмиэ ол оҕолорбутугар уолаттарбытыгар ыыппыппыт онтон ити туохха киин уокурук волонтердарга диэн ити дворец детства кэнсиэр оҥорбута анаан эмиэ үчүгэй баай тэрээһин буолбута онно эмиэ ол мастер-класс оҥорбуппут онно оҥорбуттарбытын Москваҕа саха волонтердарга илдьэн турбут били этно-рата диэҥҥэ как раз көтөөрү сылдьар этибит инньэ гынан онно илдьэ бараммын онно госпиталларга саха волонтердарга туттарбытым Дьэ бу кээмэйинэн ылан көрдөххө киһиэхэ илдьэ сылдьарыгар олус табыгастаах. Бу маны дьэ Кармаҥҥа дьаһдьалар дуу, илинэллэр дуу? Бу бу уолат бу кэнниэр бу туохтаах сыстар. Ээ, сыста Ылан маннык гынан кээслэр. Били тигэр көстүүмнэрбит тигэр туохпутугар манан ити бу липучкалар бааллар. Манан гынабыт сиэҕигэр баар буолар. Онно ылан манна киилиэхтэрин сөп, сиэптэриир эмиэ туохтарын сөп. Онтон бу буоллаана дьиэ кэргэнигэр бэттээх холобура бу туохтарга дьиэ кэргэҥҥэ кинилэр бу харыстыыр эмиэ ис хоһоонноох. Ис хоһоонноох. Кырдьык дьэ саха киһитэ харысхаллаах, итэҕэллээх буоллаҕына бөҕө куту сүрүйдьэһдьэр диэн. Онон дьэ бу билигин ханаан көрдөххө эһиги олус туһалаах уонна итэҕэлгэ сыһаннаах, үйэлээх үлэни оҥоро сылдьаҕыт. Раиса Валентиновна дьэ харысхалгын ити тутан олороҕун, күҥҥэ дьэ ити харысхал оҥорорготтон материалын таҥан, ити сиэли бүтүннүү ыраастаан хайдах быһыылаахтык үлэлиигит? Уопсайынан бу миэхэ кыргыттарым көмөлөһөллөр. Бииргэ үлэлиир кыргыттарым? Бииргэ үлэлиир харысхал оҥорсор кыргыттарым сууйан, тараан уонна бу туохам кыргыттар буоллаҕынан наһаа бу үһүс сылбытыгар бардыбыт. Оҕото миин кытары тэҥҥэ сылдьыһаллар, 15 кыыс. Ото буолла бу биһи оҥорорбут диэн буолла ис дууһаттан оҥорор буоллаҕа дии. Маннык хаамай көстүбэтэ диэн буолла бу маҕан сиэл уонна бу этиҥ оххубут маһа. Ону буолла бу миэхэ буоллаҕынан бу улуустар көмөлөһөллөр. Ленскэйтэн ыыталлар, Өлүөхүмэттэн, Бүлүүттэн, Уус Алдантан, Чурапчыттан. Чурапчыттан миэхэ Койомовтар диэн ыаллар кэлэннэр бу туохпун маспын барытын бэлэмнээн, сиэлбин барытын сууйан көмөлөһөллөр. Уонна миэбэм группабар был Ушницкая Анна Евсеевна диэн 94 саастаах бабушка сылдьар. Тыы. Кини буолла кырдьаҕас бабушка. Кини барытын юбкатын кырыйан, бэлэмнээн, өрөбүл аайы үөрэн-көтөн тиийэн кэлэр. Биһиэхэ көмөлөһөр. Бу маладьыаһы көрөрө. Дьэ, ити курдук эһиги харысхал оҥорор кэмҥитигэр, илиигит сылааһын иҥэрэр кэмҥитигэр оттон олох туһунан кэпсэтэр, итинник кэмнээххит буолуо дии. Бу Любовь Юрьевна эн холобур уолаттар билигин бу байыаннайга дьайыыга сылдьар кэмнэригэр кинилэргэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр ханнык санааны иҥэрэҥҥин дьэ бу күн аайы харысхал билиилэрин оҥороҕунуй туох туох туһунан кэпсэтэҕитий саха дьарыктарыттан сырдыгы ыралаатаҕына ол тиийэр дииллэр дии Оттон буҕа буоллаҕа дьиттэн биһи баҕабыт бары баҕабытыттан бу буола турар быһыы-майгы бүтэн олохпут оннун булан буларыгар баҕарабыт. Оннуттан биһиги өссө биир үтүө дьыала курдук дьарыктанабыт ити оҕо таҥаһын эмиэ хомуйабыт. Оҕо таҥаһын хомуйаммыт ити СВО-ҕа сылдьар семьяларга ыытабыт, биэрэбит. Оннуттан биһи баҕа санаабыт, конечно, бу барыта этэҥҥэ буоллун, бүттүн дьаҥ-дьаһах ити туораатын диэммит ити ол санааттан оннуттан уолаттарбыт бары этэҥҥэ чөл туруктаах эбэтэр араанньа да буоллахтарына арыычча чэпчэки оһоҕостук диэммит ити баҕарабыт бары дьиэлэргэ төннөн кэллиннэр диэммит уонна кэлэн олохторун тойдорун булан этэҥҥэ оттон дальше олох олороллоругар диэммит саныыбыт. Оннук элбэх киһи түмсэн олорон итинник ханыыра оттон куйаар ньүҥүө тиийэр диэн итэҕэйэбит. Тиийэхтин тиийдин дии санааммытыттан улбаҕаттан ааһа оҥоробут. Дьэ бу кини кээмэйин уонна хайдах иддьэһэддьиэххэ сөбүн туһунан баһаалыста Раиса Валентиновна. Харысхалы харысхалы буоллаанан уолаттарбыт карманнар уктаһычыахтарын хэп или буола маннык уһун быалыыбыт Хорохторун кэтэһичиэхтэрин уһун бээлэрэ дэллэр уолаттар биһи отпускаттан манылан барбыт уолаттар кэлэн баран иккистээн бараллар биһигиттэн эбэһээт ылаллар кэлэн биһи буола бу харысхалы барытын босхо оҥоробут босхо биэрэбит уолаттарбытыгар уонна туох ото биһи улахан санаабыт кинилэргэ көмөлөстүн диэн биибээбитин наа рекламалаабаппыт онно манна таһаарбаппыт уучумпутук харысхал оҥоруохпут инньэр бастаан колокольчигы тыаһатабыт арыт буруо таһаарар этибит билиэн буруобутун боппуттара били туох пожарнай туох хайырдин отуматааччыбыт уонна иһийэн олоруммутуттан бары баҕаһанаабытын түмэммит үтүөнэр баҕараммыт үчүгэй эрэ буоллун диэммит оннук ханааннан оҥоробут сиэри туому тутуһан диэн оннук курдук аха чуумпутук айдаарсыбакка уонна туох Школа третьего возраста бу туохпут кыараҕас буолла кабинеппыт. Дьэ онно биһи 15 иин киһи буоламмыт симиллэммит олорон шиир-баатык кэпсэтэ кэпсэтэбит. Күҥҥэ төһөнү оҥороҕутуй? Күҥҥэ оҕоһуоҥҥа тиийэр. Сүүһү кыайылыкпыт оҕоһуоҥҥа Сүүскэ тирэддибит киирдэ санаалаахпыт. Материалбыт тиийбэт, сиэрбит иҥин туохтаан хаалар. Онтон ону наһаа баҕарабыт ким эрэ итинник холобура сылгылаах эн буоллахтарына биһигини булан түлпүөннэһэн ыыталлара буоллар диэн. Биһи атыылаһабыт даҕаны, сорохтор көннөрү да биэрэллэр, онно биһи улахан махталлаахпыт. Ханна ытыктарын хөбүй баҕар биһигини истэр, көрөр дьон бу сылгы сиэлин булан ытыктара харысхалганан. Үһүс көлүөнэ оскуолата диэн бар биһиэхэ Бичикускайга. Федора Попова. Ол үһүс көлүөнэ оскуолата диэн эбитэ бу редакция даҕаны звонникынаннар билсэннэр биһиэхэ тиксэллэри буоллар сүй буолар этэ буоллаҕа дии. Миэхэ бу күһүн аттилэр Раиса я посылка кэлбит диэтилэр. Он вахтаҕа сытар диэтилэр. Ары баран көрбүтүм били этиҥ оххубут маһан ыыппыттар улахан хайа ону көрөммүн мин үөрэн Верхоянскайтан бу дьоннор истэннэр бээлэри ыыппыттар этэ ол. Дьэти курдук норуот күүһэ, көмүөл күүһэ биир санааннан биһиги уолаттарбытыгар байына дьиэгэ кыттар биир дойдулаахтарбытыгар бу курдук харысхал бэлиэлэрин ыытар биһиги далбар хотуттарбытын кытта салгыы угуйка тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит бу үрүҥ сылгы сиэлиттэн оҥороллор. Саха норута барахсан былыр-былыргаттан итэҕэллээх, харысхаллаах буолан, томороон тымныылары, оннооҕор олох араас тургутуутун сүһүөҕэр көрсөн этэҥҥэ аһарбыта. Биһиги дойдубутугар байыаннай дьайыылар сатыылаан турар кэмнэригэр биһиги үтүө санаалаах ийэлэрбит, эбэлэрбит, далбар хотуттар түмсэн биир бастакыннан биһиги байыаннай дьайыыларга кыттар уолаттарбытыгар харысхал бэлиэлэрин оҥорон саҕалаабыттара. Бүгүн биһиги студиябытыгар кинилэр бу курдук үрүҥ сылгы сиэлиттэн оҥорбут харысхаллара этиҥ маһыттан түспүт бу оһуордаан-мандардаан хайдахтаах курдук киһи кутун-сүрүн бөҕөргөтөр үтүө харысхаллары бэлэмнээн биһиги уолаттарбыт этэҥҥэ кыайыннан эргиллэн кэлэллэригэр кылааттарын киллэрэ сылдьалларын улаханнык биһириибит. Билигин биһиэхэ студиябытыгар истээччибит холбонор, баһаалыста. Эрийэн кэлиҥ 32 00 66 32 11 66 ити эрийэн баран биһиги сибээспит билигин мөлтөх, өссө биирдэ эрийэн кэлэргэр көрдөһөбүт. Дьэ, төһө элбэх, төһө устуука быһыллар тухары харысхал бэлиэлэрин оҥорон кэллигит? Биһи буоллаба харысхалы үс тыһыынчаттан таһаардыбыт, оҥороммут ыыттыбыт. Оттон күүс-көмө буоллун диэммит тохтубут баҕа санаабыт оннук буоллаҕа дии. Үс тыһыынчаттан тахха. Үс тыһыынчаттан Ол аата үс тыһыынчаттан тахха саха буойуна саха боотура манна харысхалларыллаҕа дии. Ылына. Быйыл биһиэхэ бу сахалыы халандаарынан иэйэхсит сыла диэн этэбит. Оттон илиҥҥи дойдулар халандаардарынан дьэ күөх моҕой сыла. Бүгүн дьэ студиябытыгар Раиса Валентиновна эн бэйэҥ оҥоһуккун илдьэ кэллиҥ. Эргэ хаҥа дьылынан. Эргэ хаҥа дьылынан бу мин били баайы куруһуокпар бэйэм маннык баайабыт сыл аайы туох символын баайабыт былын дракону баайбыппыт быйыл буолла бу үөн моҕой сыла диэн онно буолла бэйэм группам иһэр бэйэм куонкурус ыытабын ким үөнэ хайдаҕын диэн ону буолла маны моонньуо да кэтэһэрдиэххэ сөп маннык кылаас буоларын курдук ону бу бээтыһым наас үчүгэй баҕайы бу маннык хылыһупту дьиэ баар буолуохтаах бэйэҥ оҥорбут үөнэ диэн бэйэм оннук туохтаахпын холобур Оннук саныыгын саныыбын оннук Кырдьык бу аҕам хаастаах дьон үһүс көлүөнэ оскуолатыгар эһиги бары дьарыктанаҕыт. Онон дьэ аҕам хаастаах дьон дьарыга бу кинилэр этэллэр дии бу анал үөрэхтээхтэр киһи тарбаҕын төбөтүгэр баар бу кыаҕа диэн. Эн ону дьэ сайыннарар киһи буоллаҕын дьэ. Раиса Валентиновна биһиэхэ ыйытыы киирэр, баһаалыс тистиэххэйиҥ эрэ. Дорообо. Дорооболорун. Мин буоллаҕына бу үһүс оскуолаҕа харысхал оҥорор дьоҥҥо сылдьаҕын диэн махтанабын. Кинилэр булаҕын тобу мин оҕом онно сылдьар. Мин бу Мария Экин Раиса Михайловна миэхэ олох туоҕу Харысхал орон олох буор маска диэбитин миэхэ ону буолла мин соһуйа аламмын. Онтон мин улаханнык тын ыластаан туохтаабат дьалайдаабат курдук этим. Онтон туру уолум бэйэтэ билигин Этэҥҥэ сылдьар. алта уолум кэлэн баран эттэ мама мин харысхалбын илдьэ сылдьабын диэтэ олох. Ээ бу барахсан. Илдьэ сылдьабын диэтэ бу туран уолуна олох хайда эрэ маннык көрдөрдө уонна киһи маннык бурдук гынна уонна миэхэ көрдөрбөтө оттон маннык баарын биллим мин. Ээ укта сылдьар эбит туу харысхалы. Ол сылдьар эбит уонна бу куорат оҕото буолла. Куорат оҕото гынан булана урут вообще хахалыы тугу иһин улаханнык хаҥаарбат курдук этэ. Дьэ билигин хаҥаарар буолбут. Олус үчүгэй. Хаҥаарар буолбут уонна томунан мин оттон бу тү махталабын диэн этиэхпин бары махтанабын Алиса Михайловна кинилэр наадалаах тугу оҥорор Махтанабыт эйиэхэ. Эн эмиэ оҕоҕун үчүгэй иитиҥ түмүгэ дойдуну көмүскүү сылдьар хорсун хоодуот гына иитэн таһаардаҕа дии. Ити курдук төһөлөөх элбэх бу саха ыччата харысхал бэлиэтин илдьэ сылдьара буолуой, махтал тыллар эһиэхэ тиийэ турдун. Ксения Ивановна, эн уруккаттан бу илиигэр тарбаххар уусуран сатабыл илдьэ сылдьар киһи дьэ ааспыт дракон сылыгар эмиэ итинник бэлиэ оҥорбуккун дии. Буттан бу ааспыт сыллааҕы дракон бу кини куруук билиэттэн иһин биир баай-дуол диэн доруобуйа баай-дуол баар буоллааттан доруобуйа эмиэ баар курдук. Оттон бу куобах ылын куобах сылыгар бу кэлбитэ Дьөһөгөй сылыгар итинник эмиэ сылларынан Бэлиэлэри оҥорор эбиккин дии. Отто дьэ үһүс оскуолаҕа аҕам саастаах дьоҥҥо эмиэ итинник оттон кэпсээн, үөрэтэн, тэҥҥэ дьарыктанар эрдэххит. Сатабылгын үллэстэҕин? Оттон миэнэ онно үһүс оскуолаҕа студия здоровья и долголетия диэн чөл туругун бэйэн илиигэр, чэгиэн олоҕун өйгөр-санааҕар диэн буолааччы. Оннуттан ол хайда доруобай буоларга, оннуттан иһин биир холобура илии оҥоһуктарын иһин биир киирсэллэр. Бэйэни көрүнэҕин, хайдах көрүнэҕин. Билиҥҥи үйэҕэ оттон киһи үйэтин бэйэтэ көрүнэн улахан эмэ-төмө суох уһатыан сөп. Биллэн турар. Дьэ, Иэхсит сылыгар билигин биһиги бу уолаттарбытын, байына дьиэгэ сылдьар биир дойдулаахтарбытын кытары уонна Сахабыт сирин олохтоохторун кытта ситимниир буоллахха, хайдах туох сыла кэллэ, бу Иэйэхсит хайдах куту-сүрү иҥэриэ диэн эн бэйэҥ билгэлиигиний? Любовь Юрьевна, эн бу бэйэҥ олус истиҥ, дириҥ уйулҕалаах киһигин. Оттон иэйэхсит сыла диэн оттон биһиэхэ бу саха дьонугар оттон хаамай оттон иэйэхсит ийэ туга харысхала баар буолуо диэн мин саныыбын. Оннуттан бу буола турар быһыы-майгы уоскуйан оттон барыта тэҥҥэ буолар диэн мин баҕарабыт даҕаны оннук да буоллун дии саныыбыт. Бу эргэ Саҥа дьыл кэмигэр этиллибит тыллар иччилээхтэр, кинилэр олоххо киирэллэр, онон үчүгэйи, кэрэни ыралааҥ дииллэр дии. Онон бүгүн эһиги бу уолаттарга анаабыт харысхал этиилэргит, алгыстаргыт хас биирдиигэ ийэ сүрэҕэр уонна уолаттарбыт уйан сүрэхтэригэр, дохсун санааларыгар, боотур күүстэригэр күүһү-уоҕу эптин диэн биһиги ыраланыаххайыҥ. Уон оттон эргэ Саҥа дьылга буоларын курдук биһиги бу былыргы оонньуурдары харыйа күөх уотугар бу оонньуур тулатыгар эмиэ этэр былыр итинник үтүө үгэс баар эбит дии. Дьэ бу оонньуурдар туох ис хоһоонноохторуй эһиги оччотооҕу аһааскыт хайдах этэй, Раиса Валентиновна? Ото оҕо-ааска Саҥа дьыл диэн саамай үчүгэй кэрэ кэм буоллаҕа. Подарок тылаҕын, елкаҕа елка оонньуурайыгын уонна урут оҕо эрдэххэ яблоко сыта үчүгэйэ дьиэни толорор этэ батта. Биир устуука да буоллар? Биир да устуука буоллун наһаа үчүгэй буолар этэ. Уонна харыйа дьиҥнээх били ойууртан аалан харыйа дьиэ уурдаха дьиэ сыта толору харыйа сытынан туолан ас астаан. Бүгүн бу студияҕа дьэ кэлбит оонньуурум таас оонньуу бу. Микрофоҥҥа биһиги кинини охсон иһитиннэрэбит. Былыр маннык таас оонньуурдар этилэр дии. Дьэ, туох ис хоһоонноохторуй? Олохпут устуоруйатын кэпсиир уратылаахтар. Эйиэхэ дьэ бу оонньуур хаһан хайдах кэлбитэй? Туох ис хоһооннооҕуй? Бу елка оонньуурум буоллаҕынан мин хойут Ыал буолан бараммын атыыласпыт елкам оонньуура аҕа сылларга уонна туох ити дьиэ дьиэ туга Оннук дьиэ эбит дии. харысхала диэ. Аа. Олоҕу ото харыстаан диэбит курдук маны бу елка оонньуурун илдьэ сылдьабыт көстүбүт даҕаны иһин биир илдьэ барабыт көһөрөммүт Ыал диэбит буолбуккут курдук төһөр буолла? ыраатта буоллаҕа Ол тухары бу оонньуурдар эһигини кытта илдьэн тэҥҥэ сылдьыһаллар. Дьэ эргэ саҥа дьылга бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара байына дьиэлэргэ кыттар уолаттарбытыгар харысхаллары оҥороллорун иһэргэ бу курдук үтүө дьарыктаахтар дьиэ кэргэн үтүө үгэстэрин илдьэ сылдьаллар. Бүгүн дьэ эргэ дьылга кинилэр харыйаҕа ыйыыр таас былыргы оонньуурдары дьиэ алаһа бэлиэтин аҕалбыттар. Урут өйдүүргүт буолуо бу баар буолар этэ Эриэхэ, оннооҕор кукуруза, ханаан көрдөххө ити олохпут историятын кэпсиир эбиттэр. Хрущев биир кэмҥэ оттон дьэ кукурузаны олордуохха диэн этэ. Өйдүүгүн, Ксения Ивановна? Эйиэхэ онно оонньуур баара дуо? Оттон былыр баар этэ. Аа. Аны космонавт оонньуур баара өйдүүргүт була. Юрий Гагарин. Юрий Гагарин. Ол тугу кытта ситимнээх буолуо диэн ыйытый? Оттон ол космоска Космоска көтөһүн. Оннук эбит. Ол аата хас сыллаах оонньуур буолуон сөбүй Саамай сөп 61 сыллаах оонньуур. Ити курдук харыйабыт оонньуурдар эмиэ устуоруйаны саҥардан кэпсиир уратылаахтар. Кэрэһэлииллэр эбит. Дьэ бу эргэ сыл түмүктэнэн саҥа дьылга үүнэр кэммитигэр дойдуну, ийэ дойдуну харыстыыр сылбыт үүммүтүгэр ханнык туох бырайыактар, өссө ханнык туох саҥа санаалар баалларый? Туох биһиэхэ Олуккут иһинэн, дьарыккыт иһинэн. Биһи бу дьарыкпыт бу харысхал оҥоробут уонна ити оҕолорго биһи наскы баайабыт. Өссө. Үтүлүк баайабыт. Уонна мин бэйэм буолла бу хиэним сылдьар оскуолатыгар иккис сылын буолла уолаттарга хүрбүөс февральга харысхал биэрэбин. Туспа. Оскуола оҕолор. Били эгиэлэрин туттардыннар, үөрэххэ киирдиннэр диэн Ханаалара көҕөрөөтүн диэн. Кырдьыктаҕына. Онтубут кырдьык туолар быһылаах диибит улахан хаҥарбаппыт ноннук. Ити ijja олороҕун дуу? Ауох бу маннатын. Ити тугуй ijja Бу олорор? буолла ijja олорорум буолла этиҥ оххуубут маһа бу. Ээ, көрүөххэйиҥ эрэ дьэ. Этиҥ охсубут маһа бу этэргэ дылы били куту сүрү бөҕөргөтөр диэн дии. Аха, доруобуйаны аҕалар бу. Дьэ бу харыстыыр. Харыстыыр. Бу мантан дьэ оччоҕуна бу сиэлгит үрдүгэр бу кини маһа дуо? Манна, манна угабыт. Угабыт. Манна угабыт уонна бу оскуолабыт логотибын угабыт бу булаҕана бу буоллаҕына кырата. Бу маннык угабыт биһи ааппытыттан диэн. Оскуолабыт диэн бу бу үһүс көлүөнэ оскуола. Оскуолатын логотиба. Оннук эбит. Аха, уонна бу сиэллээн, онтон бу ким маннык сиэбир кута диэн кылгас быалаах, ким уһунга баҕардан уһун быалыыбыт, бэйэлэрэ этэллэр эбит хакастыылларыгар. Уонна бу эбэһээт бу этиҥ охсубут маһын бу угабыт. Холобур итинник этин охсубут маспыт бүтэн хааллаҕына биһи чабырес диэн оту кута угабыт. Эбэтэр кытын. От. Или кытын, или чабырес от. Эмиэ растырис хоһуннах буоллаҕа дии. Ити билигин эрийбит ийэ этте дии, уолум бу упска кэлэ сылдьан сүрэҕин туһаайытынан укта сылдьар этэ диэн. Дьэ, үс тыһыынчаттан тахха бэлиэни оҥорбут буоллаххытына, ити дьэ харысхал быһыытынан илдьэ сылдьалларыгар итэҕэллэрин илдьэ Отто ким хүтэрэн кэбиһэр, ким таҥаһын кытта барсан хаалар, онон араас буоллаҕа дии. Онон ол выпускка кэлбит уолаттары истиһэннэр кэлэллэр, кэлэн ылан бараллар, иһи бэйэбит ыытабыт, ону үрдээн үөрэллэр. Онон то биһиги кинилэргиттэн бу иэйэхсиккит эҥэрдэстиин эҥэрдэстиин айыһыккыт арчылыы, харыстыы сырыттын диэммит баҕарабыт кинилэргэ. Уонна то бу сотору кыайыы буолан бары этэҥҥэ кэлэллэригэр диэн. Онно то бу үүммүт быйылгы сыл барыбытыгар даҕаны чөл турук баар буоллун, доруобуйа баар буоллун уонна оттон бүгүҥҥүгүт үөрүүлээх буоллун, ситиһиилээх буоллун уонна хассыҥҥыгыт саргылаах, эрэллээх буоллун диэн баҕарабыт. Олус үчүгэй, Любовь Юрьевна, итиэн эппит баҕаһынаан туоллун. Уонна бүгүн эһиги бу студияҕа илдьэ кэлбит харысхалларгыт хас биирдии боотурга бөҕө куту-сүрү иҥэрэн кыайыннан эргиллэн кэлэргэр баарабыт Ксения Ивановна эн санааҥ. Барыта тэҥҥэ буоллун, барыта толору буоллун. Мин түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баҕарабын. Бу полиметалл диэн туох биитэрилтэ бие быһайын көмөлөһө Уонна Раиса Армановна диэн Киприянова мин биир дойдулааҕым миэ постоянно көмөлөһөр. Уонна туох Саха цирка. Саха цирка Сергей Марфа Расторгуевтар биһигини туохтаан концерткыҥырааччылар, поддержкалар, уонна саха театрдар, ону бэйбили кыргыттары поддержкалааммын, оннук билиэт ыламмыт концертка сынньаналлар буолла бара. концертка сылдьабыта. Дьэ ити курдук эһиги улахан сүрэххитин уус-уран тарбаххыт сылааһын уопсастыбаннай тэрилтэлэр, улахан производственнай тэрилтэлэр өйүүллэрэ олус үчүгэй. Хас биирдии үлэ тэрилтэтэ ити курдук сыһынна. кыайыга кыһаллан. Оннук. Ону түргэтэтэн диэн. Биһиги бу көрдөрөр иһитиннэрэр национальнай компания эмиэ күн аайы сиэккилэри баайан, өссө отдел концерт туруоран сүүстэн тахха тыһыынчаны киллэрэн эмиэ биир дойдулаахтарбытыгар байыаннай дьиэлэргэ сылдьар уолаттарга ити курдук айар үлэни таһынан эмиэ бэйэлэрин баҕаларынан көмө, бэлэх, дойду сылааһын ыыта олороллор. Ити курдук хас биирдии үлэ тэрилтэтэ ылсан үлэлээтэҕинэ биһиги хайаан да кыайыы кынаттаах өрөгөй үктэллээх буолуохпут буолбат да кыргыттар. Онон дьэ күндүс тээчилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн эргэ саҥа дьылга этиллибит баҕаһына туоллун. Байына дьиэлэргэ кыттар биир дойдулаахтарбытыгар кыратыттан саҕалаан эмэнигэр тиийэ бука бары биһиги биир санааннан кыайыыны уһансар буоллахпытына кини хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Кыайыы туһугар дойдубутун таптыаҕыҥ, биир санаалаах буолуоҕуҥ. Эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.